Dobra, kończymy to orka w końcu. Oficjalnie tutaj orka jest skończona. Wygląd majora po prostu się zmienił po tej orce. O, światła. Tyle czasu robiłem to, a lakier po prostu z niego schodził. No, teraz będzie filmik pewnie za niedługo, jak będę kultywatorem robił. Po prostu tak partami będę pokazywał jak robię pole po prostu. I do zobaczenia w następnym odcinku. Jo.